Tarraingt Siar a thugtar ar an teicníc a nathraíonn tú treo na liathróide. Dribleáil an liathróid treo amháin. Le cos amháin ar bhór na liathróide. Fáin leis an liathróid ach Tarraingt Siar beag an ní. Agus sé timpeall an treo eile agus cuir drús lé. Cá am ag cleachta na sciile seo agus tucaí si go héasca. Another one don teicníc seo, Jane cinse gur lár na liathróide a leithí tú de cos. Má leagan tú ar tíomh, nó róáda chun tosa, nó ar cúlaí, ní bhaith aon gréim agat ar an liathróid. Tá sí seo ar ceann de na sciilne is éasca le máistreacht a fháil uirthi. Plas úsáideach nuair atá tú ag éirí do chéile chomhaireach a thacaint.